Goedemorgen. Isabi saide VAP bedenk je dat de waka over NDP. Isabi saide omdat afasi van VAP edu a politiek jegens NDP. VAP no abino aan respecti. VAP e benader NDP meedogenloos wreed dat VAP edu. En de man voor NDP ben bezig naar een netjes politiek, rustig politiek. Terwijl VAP na vernietig, VAP is vernietig. Te doe politiek tegen VAP, inomus e vrede. En inomus e vrede voor taki. Ook toe. Te doe politiek tegen VAP, de olegio, de omeke fake rapport, de omeke fake briefie. Ome zo sani do doen aan jou. En bepaalde smasano man tegen de sandati. Dat de VAP man kon vallen aan naar 10 fake accounts, 20 fake accounts. Dat de goe voor Facebook dat nooit meer de kon schrijven wansani, nooit meer de contact wansani. Juist, je moest man tegen de sandati. A sterkte voor VAP de na fake accounts, legisma, meke fake papieren, meke fake rapporten. Dat na a sterkte voor VAP. NDP, if you look at Buno no, oshi dat sinds midden na NDP no wam chinkenki kong. VAP eko rustig no. En na so amus de. Ano trobi we mek na ons revi. Ano kiru ons revi. Na politiek we doet op een tra level. En zo moet het zijn. In berekend tussen 2020 na 2025 dat uluku even ala de sansa VAP do ina contraditie. Udenki samsana pikin saro mari paston. Samsa dape. Tu ingi de man kir dape. De man lei soroto omesma. En dat de man voor VAP de man no man relativeer voor begrijp dat lei soroto wasma anoan busani de drape. Na wan wreed ogri de dape. De malegi saya stroto saya dat saya cha ome wagi kong dat saya doet disi doet dati. Isabi ome car center in a contradictie e cha duizenden wagi kon de mane pay belasting. Isabi ome ni. Saya na wanko do wagi no mo wagi no mo de malegi maar de man wan vernietigen man. De man wan meka man bedrijf kapot. Dat be de plan voor VAP. Omdat saya be da enige blakka maar eerste man kotaki. Of wan voor de man sambe mek moeite eser wan tu wagi. Dat de man op begin amang asandati. En dan in bereken asem sani de man be probeer nanga atompa itu. Asem sani de man do nanga gentle nanga hellings. Asem dus de man die zie tussen 2020 en 2025 no ans man no be maktaki. En de realiteit de meeste masan de mabe kisi estroto nanga lei bijna na so blaka bubalek mi. Damo karde nengi unu. Maku. Oosburg. Dada. Benny Miranda. Velter. Flow. Nanga omentrawan ete. De man Jens de man onpolitiek. Korpschef. Parade. Ama dat bedo wan boom korpschef. De man Jens korpschef parade pura man. Omdat korpschef parade no be euro konanga den fromo fuchan. No de u abi manorat nanga Pinas. Minister van Justitie manorat. Ama dat ne euro konanga den fromo fu VHP. Den buru ya fu VHP manorat ne euro konanga den sandati. Korpschef Pinas. Ama ne euro konanga den buru ya fu VHP. Dus VHP klaar no de. En ala de inspecteurs sambe euro konanga den buru ya fu VHP. E legi yu kondre man eteki yu blaka man yu kondre man esroto. Inspecteur, nou an bigi sondu udu drapere. E fu amango rou, fu amango fufuru, amango duan ogri. Ja, sroto man, tjara mango na rechter. Maar gewoon omdat we maar begi een mening dat santoki no belo basandati. Dat we go teke de ma we sroto. Velter, samen dat bedoel.
Filter be tak wan tusani utekama ustroto. Luku saudu nanga sibrano omeleisi utekama stroto. Omdat aan mij geen mening. Mi jasrefi mi no pleeg, nooit mi pleeg wan strafbare feit. U leegi mi. Dat mi nabi papira omesa utek mi ustroto. VHP. Ano le me legi uno de san sametaki. Uvrei de san saudu nanga blaka bubaja. Tussen 2020 nanga 2025. Ulegi Bordeaux. Dat Bordeaux kiri omesma. Bordeaux beri plain. Bordeaux du omesani. 12 jaar strafu ulezigi Bordeaux. Saudu nanga Bordeaux. Da VAP, dat de sani saudu ina contradictie tussen 2020 en 2025. Kema saragado me begi gado gi unu. Me gado vergeef unu. Want de san saudu nanga wi kondre man. Elegisma estrotosma. Elegisma estrotosma. Filter. Flow. Abonu man fu para. Maku. Oosburg. Sibrano. Miranda. Asawini. Fadekaring. Powisi. Omentraman. Sa ulegi dusani nanga demang. Omdat de man no be mag taki volgens UNO. No PG ekotakia, alle burgers mag taki. Alle burgers mag praten. Alle burgers mag taki. Maar die chan be de drape. PG no be taki next PG be euro kom mee nanga chan. VAP mi nom koru. En mi altijd taki hè. Mi altijd bar de man disi. Die de man disi be wang opo de money. De man fu VAP. Die de man buang opo de money de na salaris etc. Mi be bari chan ma no be arki. Ama no be arki no asma. Hey brada chan ek here. West in peace maar de san sai do no buere. Ek met tegi. En altijd mi taki. Altijd mi taki ino du bunsani ina contradicere chan. Ek ino du bunsani. De sani me ere de mai tak de man wan make build. Pe de man make de man go make a build dat pot wan trase here. Ino du bunsani ina contradice minom kori. A antals ma sai legi soroto tok chan. Echt, mi neem niet kwalijk hier. Echt serieus, ik zeg het je eerlijk, mi neem niet kwalijk. En altijd mi taki de sandisi. Ano die de fos mi taki. Die be de nalibi ook to mi be taki. Die be de nalibi ook to mi be tak nanga you dat i no pai mi, o te yo pai mi. I tante i de gwe i no pai mi next. En de money dat die VAP maakt hoor alla de money dat die. Alla de geboterde broodjes, geboterde belegbroodjes, etc. VAP maakt hoor alla de sandati. Mi no niks voor de standaard more. Oma hoor alla. Ik heb mi brede no boter. Ik heb brood zonder beleg, zonder boter. En dat mi abi. Ik ben gelukkig. Ja? Maar laten jullie mij met rust. Uno kon tap mi tijdlijn. En dus mo go live tap we 100%. One love.